Cześć, witam Was serdecznie w mojej kuchni i zapraszam dzisiaj do przygotowania pysznego ciasta. To aromatyczne ciasto, idealne na jesienny, a nawet na świąteczny czas, dlatego że jest to ciasto z dyni z dodatkiem korzennych przypraw. Taki trochę eksperyment z ciastem marchewkowym, które już wielokrotnie Wam smakowało i często komentujecie, że wychodzi przepyszne, także zapraszam, zobaczcie jak je przygotować. Jeśli Wam się spodoba, jeśli będzie smakowało, to dajcie kciuk w górę. Ciasto jest bardzo łatwe do przygotowania i w przypadku ciasta marchewkowego robiłam je ekspresowo, bo mieszałam po prostu za pomocą widelca albo łyżki wszystkie składniki w misce, tak jak robi się to na ciasto na muffiny, ale tym razem chciałam Wam pokazać taką bardziej klasyczną metodę, czyli utarłam całe jajka na bardzo wysokich obrotach miksera z dodatkiem cukru, u mnie to był ksylitol, a potem bardzo cienką stróżką, cały czas ubijając, wlewałam olej i na sam koniec dopiero dodałam pozostałe składniki i na bardzo małych obrotach miksera, kiedy dosypałam mąkę, wymieszałam całość. Ciasto przełożyłam do formy, którą sobie wcześniej wysmarowałam tłuszczem i wysypałam mąką. Można oczywiście bez mąki, z dodatkiem może odrobiny po prostu tłuszczu piec w formie silikonowej. I wstawiłam do piekarnika. U mnie tym razem to był piekarnik z termoobiegiem, ale jeśli pieczecie klasycznie góra plus dół, to w 160 stopniach. Na około 50-60 minut ciasto powinno się piec do tak zwanego suchego patyczka, czyli na około 5 minut przed końcem pieczenia, kiedy jest już wyrośnięte, kiedy jest już z wierzchu delikatnie zrumienione, trzeba wbić w nie patyczek i zobaczyć, czy po wyjęciu będzie suchy. Jeśli ciasto jest gotowe, od razu można je wyjąć z piekarnika, jeśli nie, kolejną próbę przeprowadza się po 5 minutach. I ciasto potem musi sobie bezpośrednio w foremce z dostępem do foremki powietrza od dołu wystygnąć, a dopiero kiedy jest całkowicie wystudzone, można przekroić je na 2 albo 3 części i udekorować. U mnie to jest krem z bitej śmietany z dodatkiem mascarpone. Przepis możecie też znaleźć u mnie na blogu i na kanale na YouTubie. I zachęcam, żebyście eksperymentowali z dodatkami na wierzchu, które mogą jeszcze stanowić dodatkową dekorację. Ciasto wychodzi takie dosyć wilgotne, o bogatej konsystencji. Moje było przełożone kremem i zostało już zjedzone z okazji urodzin Mariusza, ale jeśli nie macie na to czasu, jeśli nie macie doświadczenia z kremami, jeśli po prostu wolicie ciasto bez kremu, możecie je polać jakąś polewą albo nawet bezpośrednio po upieczeniu i wystudzeniu pokroić na kawałki. Czekam na Wasze komentarze, jak się udało i z jakimi dodatkami je przygotowaliście. Pamiętajcie, jeśli smakowało, jeśli podobało Wam się to wideo, będę wdzięczna za Wasze kciuki w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji. Możecie nacisnąć ikonkę dzwoneczka, żeby na bieżąco być z powiadomieniami o nowych filmach. I dziękuję Wam pięknie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!